To nikad baka prase i simi ne mogu da budu koja, mogu da budu samo jedne nule. Znači ja ne glumim, ja sam ono što jesam, nisam ono što nisam, nisam baka prase. Da orijentiram da se uzalud, ja sam ono što jesam, evo. I ovaj... Upala ti nešto u oko, jel? Nije, brate, nedostaje mi moja kuća, brate. Ja se vučem po tuđim kućama, moje kuće, brate, u moje domovine, brate. Ja sam takav, brate, ja ne glumim, brate, ja sam emotivac, brate, sve što se rekao u live-u i u mom životu i moje ponašanje, to je iskreno, to sam ja i nikad neću glumiti, bit ću uvek ono što jesam, to su i ovi snimci. Zato nikad baka prase i simi ne mogu da budu koja, mogu da budu samo jedne nule, koje nemaju srce i dušu kao Toni. Ja kad vidim ženu da pade, ja je pomognem, žena je povećala autobus, ja sam je pomogao, dao sam je vodu, dok je niko u Lazarevcu nije prišao i ceo autobus je tapšao ovako. I moja žena me zagrlila i poljubila, tako da govori kako sam ja čovjek, kako sam za p***. Bravo, to je to.